Hai guys, welcome to my channel. Ketemu lagi sama aku Chandra Jamil di channel YouTubeku ini. Dan untuk kalian semuanya nih yang udah nunggu-nunggu video terbaru dari aku, seperti judul video yang udah kalian baca sendiri sebelum mengklik videoku ini semoga tips dari aku di videoku kali ini bisa bermanfaat untuk kalian semuanya ya. Sama kamu. Nah guys, keseharian aku adalah seorang penyanyi, aku adalah seorang MC, Master of Ceremony, aku juga seorang presenter di salah satu televisi lokal di Surabaya. Terus aku juga saat ini menekuni dunia YouTube. Nah pastinya kan berkaitan dengan suara ya guys, apalagi aku pekerjaannya bertemu dengan orang banyak yang harus aku hibur. Pasti bertanya-tanya gimana sih caranya suara bisa terus prima. Nah ini pengalaman aku pribadi aja nih guys. Jadi aku punya pengalaman, aku mau share, aku mau cerita nih di videoku kali ini. Kalau misal kita punya kendala suara seperti tiba-tiba serak, tiba-tiba batuk ya, karena mungkin masuk angin, kecapean dan lain sebagainya. Nah aku punya tips yang ini versi aku sendiri ya, dan aku sudah mencobanya dan aku sudah membuktikannya gitu tanpa obat. Mudah-mudahan ini juga hal yang sama yang juga pernah kalian lakukan juga. Tips ampuh dari aku, percaya nggak percaya, aku tanpa obat, aku tuh ya cukup minum es. Minum es guys. Jadi kondisi suara serak, aku minum es. Aku minum es, tahu nggak? Es apa? Es teh. Jadi es teh tawar yang gulanya itu aku pisah gitu ya. Kalau pengen manis ya aku kasih gula. Aku minum es teh rutin setiap hari. Itu nggak tahu kenapa suara tiba-tiba pulih. Yang kata orang kan nggak boleh ya, kalau kondisi serak, kondisi batuk itu harus hindari es batu, harus hindari air es dan lain sebagainya. Nah ini justru pantangan itu aku terjang gitu loh guys. Aku minum es, malah es batunya aku kremus gitu loh, aku makan. Aneh ya, tapi ini terbukti walaupun sakit itu tanpa obat pun kita bisa sembuh gitu loh guys. Intinya di situ. Apa coba? Sugesti. Jadi mainin pikiran kita, mainin keyakinan kita kalau kita sembuh kok, sembuh. Justru kalau kita sakit itu nggak boleh kita turutin. Jadi harus lawan gitu guys. Tahu nggak sih, aku punya pengalaman ya. Aku tuh MC dan juga nyanyi berturut-turut setiap hari 1 minggu full. Otomatis suara habis tuh karena terforsir ya. Aku ubah mindsetku, harus kembali nih suara. Aku minum es, coba bayangin. Cukup es, air es, minum es teh yang ada es batunya gitu guys. Dan aku minum itu sembuh. Tapi nggak tahu ya, buat kalian sendiri, kalau memang kalian percaya lewat sugesti itu, ya kalian bisa lakukan tips yang aku beri buat kalian ini. Kalau misal kalian nggak percaya, jangan dilakukan. Ini kan cuman sharing aja ya, info and tips. Terus kalian minum es teh gitu ya, yang pengen ada manis-manisnya, jangan sampai kalian minum yang gulanya gula cair ya guys. Itu bisa tambah seri ya. Kalau bisa tuh gulanya gula pasir. Misal kalian lagi minum di luar gitu, di luar rumah, kalian tanya nih sama penjualnya, aku mau es tehnya tuh dipisah gulanya gitu. Kalau bisa tuh gulanya gula yang pasir, yang butir-butir gitu. Nggak apa-apa, gula cair nggak apa-apa, tapi memang lebih bagus tuh gula pasir karena nggak bikin kita itu seri, nggak bikin kita itu batuk gitu guys. Tapi nggak semuanya gula yang cair, yang udah dicairin gitu nggak bagus. Ya bagus juga kalau bisa memilih yang gulanya gula pasir. Jadi
es teh, kalian campur tuh gula pasirnya, ditaburin sesuai dengan takarannya. Kalian pengen 1 sendok atau 2 sendok gitu. Terus ada obat yang benar-benar mujarab, obat herbal yang memang orang tua bilang ya, orang lama bilang itu ini benar-benar mujarab. Kalau kalian batuk, kalian serak, kalian minum kecap ya, kecap yang ada jeruk nipisnya. Nah, itu juga bisa mencegah supaya kalian batuknya nggak berkelanjutan, dan untuk bisa mengurangi rasa gatal, rasa seri. Itu sih yang mudah-mudahan saja sharing aku ini bisa bermanfaat untuk kalian ya, yang mungkin aja nggak mau obat, takut ke dokter. Nggak apa-apa, sebenarnya minum obat juga boleh. Cuman ya kembali ke sugesti kita ya gitu loh. Kalau misal tanpa obat pun kita bisa sembuh, kenapa enggak? Gitu guys. Kalau misal kalian nggak percaya ya, pas kondisi lagi serak, kalian minum air es, atau enggak kalian minum es teh, es jeruk yang gulanya dipisah. Kalau bisa gulanya gula yang pasir. Terus setelah itu kalian terapi pakai minum kecap 1 sendok, terus kalian peres pakai jeruk nipis gitu loh ya. Di situ kalian bisa coba guys. Aku akhirnya percaya ya bahwa nggak semuanya itu harus minum obat. Yang paling penting adalah istirahat. Nah itu dia, nggak apa-apa nggak minum obat asalkan kalian istirahat yang cukup, makan yang banyak, istirahat. Terus kalau misal kalian mau makan yang pedes-pedes, terjang aja nggak apa-apa. Terus kalau kalian juga pengen minum es, terjang aja nggak apa-apa, lawan gitu. Itu sih yang mungkin bisa aku share ya buat kalian semuanya. Semoga aja tips yang aku kasih untuk kalian ini bermanfaat dan bisa kalian coba. Percaya nggak percaya, aku pun selalu menggunakan terapi ini gitu guys, karena nggak semuanya kalau kita batuk minum obat, kalau kita serak minumlah obat. Jadi kita sugesti aja sendiri, terus kita optimis, kita lawan tuh kalau misal batuk bisa kok tanpa obat. Nah itu dia ya. Semoga aja kalian bisa mempraktekkan kalau misal kalian percaya. Nah kalau misal kalian pun juga sama punya pengalaman seperti aku, kalian bisa sharing-sharing deh. Kalian bisa tulis pengalaman kalian di kolom komentar aku ya guys, di kolom komentar video aku ini. Ini sekedar sharing aja untuk kalian semua. Ya yang udah aku katakan tadi ya, pekerjaannya berhubungan dengan orang banyak yang harus menggunakan suara kalian. Modalnya ini ngomong ya. Itu oke. Ya wes guys, sampai di sini dulu aja info dan tips dari aku. Semoga bermanfaat dan semoga bisa kalian praktekkan ya. Ya wes kalau gitu guys, sampai di sini dulu untuk video info and tips dari aku ala Chandra Jamil Channel. Jangan lupa dukung channel aku dengan cara di like, di komen, di share, dan juga di klik tombol lonceng supaya kalian gak ketinggalan videoku selanjutnya. Oke? Tonton terus Chandra Jamil Channel. Dah.